2017 de 2018 mazé Espeinor mazé Ronaldor uore ekkán bodda ilzam lagaiyé. Ilzam lagaiyé dé ki, 2011 de 2015 mazé Ronaldoye Espeinor mazé 14.1 miliyon foijjonto thes ókkol no de. Yáni kissú hom 1.5 kuthi foijjonto thes ókkol Espeinor mazé no de. E decór hókumotor zimmadar ókkole hoitó saádde ki, Ronaldoye añáráre becá-becí thes no de, bólke Ronaldo Espeinor mazé ofcóror ham gorér. Ofcóror ham mani bilding, yátoba zaga, yátoba kompini, yátoba duan, honókkan kiniyoré cócodóri goré dé yíana. Ekzámpol diyoré zodi aññí onoráre buzáito saidde óile, aññí ekkán zodi mouka motafek duan faidde óile, tóile duan yían aññí kini félairé arekzonottú. Mogor ze súlar mazé arekzonoré laf diyoré besi félaiyum, é súlar mazé honózzonoré kintu thes nodiyúm. Tóile yíanoré hoóde ofcór kompinir ham. Zeré bilding, zaga, gór, hótel, nonon dhoilla jinícoré kiniyoré hókumotoré thes nodiyoré besi félaiyum hoitó saádde. Tóile Ronaldoye éilla 2011 de 2014 bútore Ronaldottú ebbe homor mazé 1.5 kuthi foijjonto thiañ hókumotoré dibar accíl, mogor hókumotoré Ronaldoye no de héng hoitó saár. Tóile Ronaldor hotá motafek becá-becí éilla zettót mamala soler, aññí 2018 mazé ammattá cóñço mikká uggúa emón diyoré buz biyassá gorí félaiyí kissú diyoré. Ossé zodi emón íba thiañ íba adai nogoittó bóliyoré Ronaldottú 23 mac foijjonto ziyól háça foittó hoódde. Mogor 23 mac foijjonto ziyól háça noforé. Kiyá kissú thiañ foicá diyoré alada óigiyoi dé étolla bóliyoré. Onorá aññí eré ze hodún bídiyo tulír, íinú de Facebookottú failé, Facebookor mazé tulír bóliyoré onorá meherbanir sáñte nobuzíba. E bídiyo iín ódode YouTubeót tulír. Facebookor mazé ódode peicor nam zeilla, YouTubeót ódode cenelor nam éilla.